Takich roślin jest wiele. Pokażemy Państwu kilka z nich. To maliope, roślina ozdobna i szlachetna. A to już jej popularny krewniak chwast, lubiący suche i ubogie gleby. Spotkać go można prawie na każdym nieużytku. Równie pięknie prezentuje się w ogrodzie krwawnica pospolita. Ona z kolei preferuje miejsca wilgotne, a nawet podmokłe. Rośnie głównie w przydrożnych rowach. Podobnie jak ta roślinka o różowych kwiatach. Prezentowane przez nas okazy nie są chronione, ale należy pamiętać o tym, że wiele z polskich dziko rosnących roślin jest objęte ochroną. Jest wiele gatunków, które podobnie jak chwasty są mało wymagające i raz posiane czy posadzone będą z roku na rok rosły w tym samym miejscu, bo same się wysiewają. Tak jest na przykład w przypadku kleome. Warunkiem jest pozostawienie na zimę na klombie czy grządce przekwitłych kwiatostanów. Popularne aksamitki także wysieją się same. Tę samą zdolność posiadają zapomniane przez ogrodników, a pełne uroku lwie paszcze. Doskonale prezentują się zarówno na rabacie, jak i w pojemnikach. Jeśli będziemy obcinać przekwitłe kwiatostany, ich różnobarwne kwiaty cieszyć nas będą aż do jesiennych chłodów. Na mniej urodzajne gleby nadają się także pochodzące z dzikich stepów perowskie. Wonne kwiaty upodobały sobie pszczoły, co jest dodatkowym argumentem do ich posiadania. Niemniej piękne są orszeliny. Także cudownie pachną i zwabiają pszczoły. Ładnie prezentują się w towarzystwie budlei. Polecamy Państwu również rośliny znane, ale jeszcze niezbyt często spotykane w ogrodach. Kupić je można bez większych kłopotów, choć są dość drogie. To na przykład hibiskusy bylinowe. Częściej sadzimy je w odmianach krzewiastych. Tymczasem bylinowe dobrze znoszą nasze zimy, a ich ogromne kwiaty ukazujące się w połowie lata zachwycają wszystkich. Szczególnie urokliwe są te o purpurowych kwiatach. Powojniki zagościły już u nas na stałe. W centrach ogrodniczych pojawiają się coraz to nowe odmiany o oryginalnych barwach i budowie kwiatów. Podobnie jak dobrze znane od lat dalie, co sezon pokazują się ich nowe, coraz piękniejsze odmiany. I na koniec roślinka, o której nic nie wiemy. Jest bardzo oryginalna. Na pewno nie jest to ani cukinia, ani dynia, ani inne warzywo. Urosła sobie z nasionka i rośnie. Może ktoś z Państwa pomoże ją zidentyfikować?